חברה forty nine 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 now down to eight nine nine nine, how did you pull this off? חיים, דאס איז no gimmick, ס'איז נישט קיין gimmick, anybody קען גיין check ן, anybody וואס ווייסט וויאזוי מ'טוט פרייזן, וויאזוי מ'טשעקט פרייזן, אזא Italian מנורה דארף זיין fifteen thousand dollars and more, and it's you can have it for nine thousand. So חברה, he said it's not a gimmick, you can טאקע טשעקן, קען אראפקומען איז. דו קענסט טשעקן anybody וואס ווייסט די market, anybody וואס ווייסט וויאזוי מ'טשעקט זילבער וויפיל ס'דארף זיין ווערד. חברה, קום אריבער forty fifth and thirteenth avenue and check it yourself. Wait לאמיר דיך פרעגן די טאקע די שאלה, how do you pull it down to eight thousand dollars? ווייל די בעל הבית דא האט פאריאר שוין אנגעסטאקט זאכן, ביליג געצאלט, גוט געצאלט, און איז ready to make place for new stuff. So חברה, הערסט וואס ער זאגט, he bought last year a lot of stock, ער האט אסאך סטאק דא, און איז ready to make place for new stock, וויל ארויסשיקן די אלטע stock. So חברה, literally half price, לאמיר זען די selection. חברה, נישט נאר די מנורה וואס ער האט געוויזן פריער, אויך די ריזיגע מנורה, which is really fifty five thousand dollars, הייסט אויפן scale משל איז fifty five thousand dollars. Fifty five thousand dollars שוין two months ago, דאס איז דאס silver went goes up. Silver goes up and up every day חברה, now it's on sale for thirty five thousand dollars, חברה קוק די מנורה, קוק אויף די מנורה, שטעל זיך פאר אויב איינער וויל מיך קויפן א מתנה חברה this is it, Signature Silver right here thirteenth avenue forty fifth street. דאס איז דאס איז almost three feet tall. חברה three feet tall, wow, חברה thirteenth avenue and forty fifth street they have it right here you can come and look at it. חיים, חיים, דאס איז נישט נאר אין בארא פארק, דאס איז אין מאנסי האט מען א store מיט די זעלבע פרייזן, one oh eight route fifty nine, און אין מאנרא האט מען א pop-up יעצט. א pop-up store? א pop-up store נאך דריי טעג. דריי טעג. און כאפטס מציאות, מען האט געברענגט מנורות, מען האט געברענגט לייכטערס, און מען האט געברענגט cars. Cars? יא, ס'איז א היכי תמצא וויאזוי פסח געפאלט נאך פאר חנוכה, מאנרא אידן קענען אריינכאפן, אלעס פאר שפאט ביליג. אלעס פאר ממש די פרייזן וואס איז נישט דא צו באקומען, נאר דא אין Signature Silver, so קום אריין נאכאמאל, ס'איז דא אין מאנסי route fifty nine, נאכדעם איז דא אין מאנרא, ווייסט די אדרעס? כרם יואל משה, fifty five Forest Road, מאנרא ניו יארק פאר די מאנרא followers. חברה מענטשן פערלאוויץ און קענסט ממש הנאה האבן פון די פרייזן דא, דאס איז legit פערלאוויץ prices, you know we always make promotion אבער דא קען מען נישט נישט שייך צו מאכן א promotion דא, דאס איז די פערלאוויץ promotion שוין. חברה גאנצע שטיקער זילבער אויף ווי משה אהרן, טו אזא נחת, you're so lucky that you can work in a silver store, ס'איז ממש א kids candy world, שטעל זיך פאר, קענסט זיך אנטאפן מיט די גרויסע פלאש דא יעדן טאג, קענסט זיך שפירן א רעבע, Legit fun! קוק אן די גאנצע aisle איז נאר לייכטער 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 candelabras, Non-stop יעדע לייכטער number חברה. יעדע style, און לאמיך דיך אויך ווייזן די מנורה selection און די rest of די אה דא האסטו די cars, קומט שוין קומט שוין פסח, יא. פאר די מאנרא חברה. לאמיר דיר ווייזן יעצט מנורות, פול מיט מנורות, לאמיר אנהייבן. Unbelievable חברה. משה אהרן דאס איז מער modern, ניין? דאס איז all modern style. האסט פאר פאר מאדערנע אידן אויכעט? מאדערנע אידן, any רעגולער מענטש קען עס אויך. זאגסטו anybody can buy, דארפסט נישט האבן קיין ברוינע שיך צו עס קויפן. ווילאנג ס'איז available. אסאך זאכן זענען שוין out of stock. Wow wow. פאר די סקווערע, באבובע, סטאלינע און נאך חסידות'ן וואס גייען מיט וויזשניץ, וואס גייען מיט וואנט, כ'מיין בעלז אויכעט. ס'דא וואנט מנורות דא, נאכדעם האסטו פאר די בר מצוה בחורים מנורות, חברה, Non-stop מנורות here. רמב"ם מנורות, חבד. חבד, חבד, חברה, קראון הייטס, welcome. Basically חברה, if you want מנורות is the place. חברה, איי קענט קאנטראל מיי סעלף. למעשה איז דא שטיקער זילבער דא, let's go away פון די מנורות א מינוט. ס'איז דא שטיקער זילבער, אפילו דו קויפסט נישט היי יאר א מתנה פאר איינעם, אדער פאר זיך א מנורה, just come in here check out די שטיקער זילבער. Wow, it's gorgeous חברה. It's just huge די store. Just non-stop silver galore. קומט שוין צו חנוכה, פורים. דא דא גרייט די זילבערנע דריידל, אויב ס'פאלט אויף גימל, באקום איך א מנורה פאר free, okay? א deal? אה, I guess there's something אין די דריידל, איך האב יעצט נישט sure, anyway. משה אהרן, פערלאוויץ promotion, let's go! ס'איז עכט נישט שייך, but I'm gonna do one אזוי ס'זאל זיין. ס'זאל זיין. ס'זאל זיין. דו מאכסט א WhatsApp purchase פון יעצט ביז חנוכה, you go into a raffle to win back your purchase towards your next purchase, עס באקומט א credit your whole purchase up to five thousand dollars. Wow. חברה you heard that? קויף א מנורה and you might win back your purchase. So what's the what's the WhatsApp number? Eight four five five seven eight seventeen sixty. Seventeen sixty? Yeah one seven six zero. און סתם אזוי ס'לוינט זיך אויך צו סיינען, there איז always great deals. Status. Status. און גוטע deals, די group, WhatsApp group. So חברה sign up to די status פאר good deals, Signature Silver, און חברה איך זאג ענק מיין pure honest opinion, if you walking by on thirtieth avenue, לאמיך ענק ווייזן חברה ווי ס'איז, right here on thirtieth avenue on forty fifth street on the corner, just stop in here, you'll love it, just just take a walk, קענסט פרעגן, ער לאזט שפאצירן יא פאר free, you let take a walk over here חברה, קומטס אריין און האטס הנאה, האטס א לעכטיגן טאג, Signature Silver, מאנדרא, מאנסי און בארא פארק.